Halo sobat, selamat datang di Tuman Study. Hari ini kita mau belajar sambil bermain tentang hewan yang imut, manja, dan lucu sekali. Ayo tebak, hewan apa itu? Yap, namanya kucing. Siap? Kita akan mulai. Fakta yang pertama, kucing juara tidur. Sobat, kucing dijuluki Raja Tidur. Tahukah kamu, kucing bisa tidur 12 sampai 16 jam sehari loh. Wow, panjang sekali. Kalau manusia tidur terus, pastinya akan dimarahi. Tapi kalau kucing tidur, katanya dianggap lucu. Itulah fakta pertama. Sobat, kita cari tahu fakta yang kedua. Kumis kucing, alat hebat. Sobat, kumis kucing itu bukan hiasan loh. Kumis punya banyak fungsi penting. Contohnya membantu kucing merasakan sekitar. Mengetahui ruang sempit aman atau tidak. Membantu kucing berjalan saat gelap. Jadi sebelum masuk ke tempat sempit, kumisnya dulu yang mengecek. Kalau kumis bilang aman, badannya ikut. Wah, pintar banget ya si kucing. Kita masuk dalam fakta yang ketiga. Telinga super peka. Sobat, telinga kucing seperti sebuah antena. Kucing bisa mendengar suara yang kita tidak dengar. Kita belum dengar apa-apa, kucing sudah nengok duluan. Apalagi kalau suara bungkus makanan, langsung datang si kucing. Fakta keempat, jatuh tapi tetap aman. Sobat, kucing punya kemampuan memutar tubuh saat jatuh. Makanya sering mendarat dengan kaki. Tapi ingat ya teman-teman, kucing tetap harus dijaga dan disayang. Fakta kelima, meong khusus manusia. Meong adalah bahasa kucing yang kita kenal. Sobat, kucing jarang mengeong ke sesama kucing. Tapi dia sering mengeong ke manusia. Meong artinya kucing itu bisa lapar. Kucing minta dielus. Atau kucing mau tidur dekat kamu. Oke, saatnya kita masuk dalam kuis super seru. Dengarkan baik-baik dan catat setiap jawabannya bisa di kertas atau di buku kalian. Oke, pertanyaan pertama. Kucing suka apa? A. Menyanyi. B. Tidur. C. Menari. Ayo, kucing suka apa ya? Pertanyaan kedua. Apa fungsi kumis kucing? A. Hiasan. B. Membantu merasakan sekitar. C. Mainan. Mudah ya? Kita masuk soal ketiga. Kucing mengeong untuk siapa? A. Kucing lain. B. Untuk manusia. C. Burung. Sudah tahu semua jawabannya? Saatnya kita akan bahas. Jawaban soal pertama adalah yang benar. Kucing suka B. Tidur. Sobat, kucing bisa tidur sampai 16 jam. Panjang sekali. Jawaban soal kedua. Yang benar adalah kumis kucing digunakan untuk membantu merasakan sekitar. Kumis itu alat penting, bukan hiasan. Siapa yang benar? Jawaban soal ketiga. Yang benar adalah
Meong digunakan untuk manusia. Meong itu bahasa kucing untuk kita. Wah, kalian hebat. Kalian pintar. Tetap semangat ya. Terima kasih. Sobat, terima kasih sudah belajar bersama dengan Tuman Study. Tetap semangat belajar dan sayangi hewan yang ada di sekitar kita. Sampai jumpa di video-video seru berikutnya. Dadah.